kabir sunim sorong aja lang ter habar along pinilitum kasi pati ni home kecok ason lo masih labang so rong aja sek nilitum labang so pinian ni home lo nilitum anang itu labang so sorang nambuh halo masih nilitum mo pen tak cetek long lo nilitum anivang si kasi cetek ada nilitum kiru get hai tu lapan si kangjang lo alang litum kadu kabe alu hia tuman kewang alang litum kiru get hai dun kapang ni penceng lo kadu kabe ke hek ke hot lapen pini kadu kabe jiruhu wa choran nang bidan nilitum ini kan sam hektik lo besin kan nilitum cepak lang dun lo athe dak kiru get hai tum sia disiplin kilang mi nilitum labang sorong aje isek long alang litum sila bang so kicu mate choran na buhalong alang litum si kadu kabe cepak hem kupon lo alang litum pini pena bang bong sami samjin be selang cepak sunji sunji talong wala pena so kiru get hai long kita kapre ka jiruhu kan sini tum pan kadu we pan nilitum pan chot kali lo nilitum lo cuci bitum pan kapre ta so selang tum pibong la sini samlo lang litum pan amulu ka pan lapuan rong aje lo nang setong don bang kubang fike du ana pan selang litum ani bang jo dap soran kipi coran jiruhu kipi lang jo pasetang alang litum pan kapangjang alang litum jutang ajo ni ke juni pan alang litum ke klem pangjang pun litum labang so langker habar ka biang so mesti di lor cuci bitum ho pin alang litum paning kang samtik labang so kacuru pipa jiro tekang Rangkaian betul kan ini untuk coding mata sub komite in panel itu kan kerang pot suruh je lapen nili tom long nang cerabun cetodon tu mari sang hodo lapen ladak nili tom ekoi sari ke reception pen ke non pinian ni thom lo kene mandian lo pini la sini nili tom thang ke song ke boy abi pin pen alang li tom pan ke pajun pen seng lo nili tom la kadang kita iltum cerap citu pen lapen iltum iam sar pen laso nang cerap citu dun jakong orang nang pidin ajoin ini iltum non an ke thang ke sung abi pin pen iltum lapusi rata tum pan madela jas lapen la aluhi lapen la balon jas akote inje tum pan iltum mesen pen alang iltum pan kicu kijon pen cenglo kadang we do be pupe sita men iltum thang mathana ni pin iltum lapusi pinia an nambang ke iltum labang so coding sub komite hin pen tamen iltum alang ilpan kicu kijon hamu tamen alang iltum pipa jer kon thei lo lapen la non ke bang bom tamen penap bigola la si alang iltum an nambang ke belum jas lapen la alang iltum kita me lapen ini ta tamen iltum phalang cerap situ dun pu sini iltum ning thesi lan lo an sisi long bang ko ana phaya muluk lo ana chocho an sisi long bang ni letum aphaya tente tum ke enken hisab nde sita me pharu ke tomra phokep dongarai lom lason an le ani si phok aro hotel pharu ki le ro anda ko pitong e pine la bang so item ana muka kene bang ke kecengsi ni bang ni letum ke meramis si lapen atum ya narlo bang ni letum phakok si lapen la nona bang ke niltom lang oksi pila lapen nuwe bang ke kapek item bang tu